Wel, nesa yma ynghylch y Gwartheg, mae Prif Bencampwriaeth y Gwartheg Limousin ac yma i daro llygad ar y cystadlu brwd. Caryl Haf Davies o Eglwys Wrws wedi bod â fi'n gwmni drwy'r dydd hyd yn yma i wylio'r cystadlu yma, cystadlu'r Limousin yw, a Caryl, ni wedi cael gwledd yn do? Ydyn, na, mae'r safon wedi bod yn anhygoel a na, mae'n really neis i... Wel, sa'n siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf i weid y gwir. Wy'n gwybod mae yna ddau yn y Bencampwriaeth yma, felly sef y Pencampwr y Teirw a hefyd Bencampwraeth y Buwchod yn dyfe. Felly i ni wedi bod yn trafod tipyn ar Dinmo Perfection, sef y fuwch fan hyn, rhif 328, ond ni ddim wedi cael cyfle eto i weld y tarw, a dyma fe. Mae e'n glamp o darw. Thor Atkinson sy'n berchen y tarw, mae Stephen O'Kane yn ei arwen y tarw yma wedi teithio o Loegr i fod yma yn y sioe yn Llanelwedd. A beth am y tarw yma te, Caryl? Y siampl ardderchog arall byddwn ni'n gweud o beth chi moyn mewn tarw Limousin, mae fe'n llydan, mae fe'n sefyll. Dyw e ddim yn rhy fawr, ond dal mae fe'n cystadlu'n dda gyda'r fuwch, byddwn ni'n gweud. Mor gywir, coes ym mhob cornel fel ni'n gweld yna. Mae'r beirniad wrth ei gwt ar hyn o bryd yn cael ei ddwylo arno fe. Mae'n llydan, chi'n gallu gweld fyna. Mae'n fel ford. Yn dywe just, a drychau ysgwydd e, bachan. Mae hwn yn darw a hanner yn dywe. Ydy. A Stephen O'Kane, ni'n gweld efna wrth y rhaff goch. Stockman profiadol iawn arall. Yn dywe, mae'n dangos i lot o bobl wy'n deall, Caryl? Ydy. Na, mae fe'n adnabyddus iawn yn y bryd yn y sioe a na'n Caerlael hefyd, so... A'r beirniad fyna ni'n ei weld Jonathan Watson o Northumberland. Penderfyniad anodd. Mae yn benderfyniad anodd. Mae rai fi wedi, mae yna rhywbeth go special am yr heffer yma. Oes. Paul Dawes yn ei harwen ni, mae yna rhywbeth go arbennig amdani. Mae jyst wedi sefyll allan o'r eiliad gyntaf ddoth i fewn i'r cylch bore yma'n dod Just y maint, y pŵer a'r lled fi'n credu. Na, mae'n bach o frenhines byddwn ni'n gweud. Sut ti yn sgidiau Jonathan y beirniad nawr? Be fydde ti'n neud? Wy'n gwybod bod hi'n anodd, ti'n wedi cael cyfle roed o ddwylo arnyn nhw, ond... Na, chi'n gallu gweld o fan hyn fi'n credu gyda'r llygad bod hi'n llawn, mae'n gyhyrog. Na, mae'n fuwch perffaith. Mae'n mynd i fod yn dipyn o benderfyniad i'r beirniad. Cofiwch, mae'r Limousins yw'r nifer fwyaf yn y sioe eleni. Nhw sydd â'r nifer fwyaf wartheg yma. Bryd Felly maen nhw poblogeth. yn gystadleuol, yn dyn nhw. Maen nhw wastad yn mynd i fod yn gystadleuol pan ddawy'r Prif Bencampwriaeth nes mlaen heddi. Wy'n credu falle mae'r heffer sy'n mynd i fynd â hi. Ydy, mae wedi dangos. Na, mae'n licio hwnna wedyn ni. Just achos y pŵer yn dyfe sydd yna. Mor gywir, gymaint o bŵer. Mor gywir. Neu yw'r tarw. Fe'n mynd i wneud hi. Mae e'n glamp o darw, i'n edrych ar ôl unwaith to. Na, gweld yr ongl ma, mae fe'n... Pan ti'n gweld i ochr e'r dyfnder sy'n yma, wedi gyr ysgwydd. Mae'r ysgwydd e, wel. Tarw perffaith unrhyw fiches byddwn ni'n gweud. Yn dywe just. Yn dywe. Wy'n siort o darw, fydde ti'n hapus i fynd nôl da ti Eglwys Wrws? Na, fi'n credu fydde dad yn licio'r tarw no. Fi'n credu fydde unrhyw un o gwmpas y cylch yma heddi wrth i bod e'n cael mynd ag e'n ôl dadw. Mae'n cymryd i amser. Mae'na bwyso a mesur, mae'na grafu pen. Dyw e'n siŵr yw e. Dyw e ddim yn siŵr. Wi yn lwco'r heffer yma, mae rai fi weid. Mae mor arbennig yn dweud. Mae'n cystadlu'n dda iawn gyda'r tarw. Mae'r teirw mae'n gallu weithiau mynd ar limelight i gyd pan mae'n dod i'r Bencampwriaeth. Na, bydde fe'n neis i weld. Na, bydde fe'n neis i weld heffer yn lle. Chlistiau hi. Chlistiau hi ymlaen. Maen nhw'n ôl nawr. Ond mae'n dangos i hynna mor ddan, dal i ffen yn uchel ac yn braf. A'i chlistiau ymlaen unwaith eto. Mae clistau mawr fel arfer yn arwydd o rhywbeth sy'n ddof a fi'n credu mae'n edrych yn... O, tarw sydd wedi mynd â hi. Tymo be, gath e benderfyniad anodd fyna. Ond thong farchiadau. Mae'r tarwod wastod, mae rhywbeth yn biti nhw sy'n mynd ar Bencampwriaeth fi'n credu. Mae yna rhywbeth am y tarw yma hefyd yn does. O ran y ffordd mae'n dal i hunan, oedd e'n dal i ben mor uchel ac yn braf. Mae'n smart. Mae yn boeth yma. Dwi'n mor boeth ag oedd pobl yn ei ofni, dwi'n meddwl, bore yma ar hyn o bryd. Ond mae'r tarw yma yn dangos hunan mor dda gweithio'r gwres. Fi'n siŵr bydden nhw'n falch o gael
rest fach pnawn yma ar ôl y llwyddiant. Bydda'n wir. Llong gwarchiadau i Thor Atkins yn felly. Stephen O'Kane yn ei ddangos e. Mae'n glamp o darw. A'r tarw oedd yn is Bencampwr. Mae hwn yn smart hefyd. Tarw o Sir Fôn. Ydy. Laura Hughes, Graig Llyr. Fiches Pabo yn dyfen Sir Fôn. Tarw ifanc, ond na, mae'n gywir iawn. Cywir iawn ydy. Yn darw hyfryd a gweud y gwir yn dywen. Mae'n fendigedig. A fe werth i. Hwn eto, dwi'n dal i ben yn uchel ac yn braf yna nawr. Mae hwn yn real showman o darw bach. Pen bach smart, yn dweud. Os, ti'n iawn. Steil. Pen bach pwt. Ar eich gyfer pnawn yma, bydd y beirniadu O, y heffer. A'r heffer wedi mynd â hi. cychwyn, yn ail gychwyn. Wel ie, mae'n anodd pasio heibio i hwnna, yn dwi. Ydy. Good afternoon. Mae'n heiddi i llef yna, yn bendant. O, heb os ac o'n i bai, Caryl. Ydy glei, mae'n heiddi For this afternoon. i lle a llong gwarchiadau. Paul Dawes felly mynd ar gil wobr, 12:30. ond Thor Atkinson a'r tarw Limousin enfawr yn mynd ar Bencampwriaeth y Gwartheg Beef Limousin. Llong gwarchiadau mowr iawn iddyn nhw a dyma. Thor Atkinson yn dod mewn i'r cylch yn ei het. A'i fab gydag e. Bydd e'n mynd at Thor, ydy mae e'n neud i Thor yn gwneud i ffordd draw at Stephen. Dyma nhw, Conw, carchenog y tarw. Thor Atkinson. Yn wen o glist i glist. Ges i air gyda fe ddo a gweud y gwir. Yn y llynelle'r Gwartheg a gofyn i fe. Oedd e'n credu bod egi rhywbeth digon da i ennill. Tynnu gosau o'n i a wedodd e, dwi'n mynd i do lawr yma am wyliau, oedd i eiriau fe. Meddwl busnes mae'n rhaid. Oedd e'n meddwl busnes. Ond, Wedi talu ffordd. Llong farchadau mowr iawn i nhw. Y tarw buddigol yma felly nawr yn ymlaen i Prif Bencampwriaeth y Gwartheg Beef nes ymlaen prynhawn yma. Felly da chi, peidiwch chi colli honna.